Meuseu memang cok juara, niat nyang teuguh, nyang memang cok juara, hana peugah cara ilée. Niat nyang teuguh, ka that keumulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Yang sama-sama geutanyoe muliakan, Abunda rohani geutanyoe bersama selaku pucuk pimpinan Dayah Bustanul Huda yang sangat geutanyoe cintai. Pula kepada Umi selaku pendamping yang sangat setia dalam menjaga amanah sekaligus pimpinannya dan takzimnya kepada seorang suami, maka terbentuklah pondok pesantren nyang saat nyoe geutanyoe rasai bak thon 2022 atau tahun 1444 Hijriah. Yang sama-sama geutanyoe muliakan, Abi Samsul Darupalak selaku Rais Am ataupun Ketua Umum Dayah Bustanul Huda. Yang sama-sama geutanyoe muliakan, kepada Teungku Helmi Alwi Mirah selaku wakilnya ilée untuk sementara. Yang sama-sama geutanyoe muliakan, Abun Jamal Bustanul Huda selaku Sekda Bustanul Huda, juga diiringi oleh wakilnya Teungku Abdul Hadi Teupin Batée, juga yang sama-sama geutanyoe muliakan, Teungku Abdul Muthalib Idi Cut selaku Bendahara Dayah, kemudian cabang droeneuh nyan keuangan Teungku Sulaiman Keudée Jurong, juga diiringi oleh puncak suksesnya pendidikan roda beuet seumeubeuet di Dayah Bustanul Huda, gurée geutanyoe yang sama-sama tamaklumi, Abu di Pusong, serta wakil droeneuh nyan Walid di Blang Jrong. Yang sama-sama geutanyoe muliakan, para seluruh staf dewan guru, baik itu yang seumeubeuet malam dan seumeubeuet suboh, duha dan luhur. Yang sama-sama geutanyoe muliakan, kepada MNC TV ataupun RCTI, yaitu Teungku, hana meusoe lé lôn tuan bunoe, karena bunoe teungoh di Jeddah. Baru treun kapai woe dari haji, insya Allah. Amin, hai neukheun. Hana hawa jak haji. Kemudian yang terakhir yang sama-sama geutanyoe kon cintai dan kon tasayangi. Karena meunyoe ureueng agam galak ureueng agam ikheun homo. Maka homo nyan bék tagalak di dayah. Namun, karena nyoe posisi ureueng teungoh beuet, kadang na di lam kawan ureueng beuet nyoe calon ulama. Baik itu para jawara ataupun para jawara umum ataupun para juara keuneuk lam. Jadi, hana lôn sebut satu persatu para juara, pala talabah mandum, dewan guru, pokok jih tanyoe mandum malam nyoe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Mubacut teh mantong, karena geutelepon bunoe lé Abu di Pusong. Geuyue bi bacut kata-kata mau'izah hasanah. Seubeuna jih malam nyoe kon mau'izah hasanah, peugah-peugah haba untuk memberi motivasi kepada para santri. Cuman si motivasi aléh pui meunan, aléh sang motivator, aléh sang kalkulator, oh. Jadi hadirin para talabah yang dirahmati Allah, pertama, saya ingin mengucapkan di atas nama mewakili seluruh dewan guru kepada khususnya para jawara 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, bahkan ada yang juara umum. Jadi selamat, malam nyoe ka thon 1444 Hijriah. Jadi para juara entah keu na nyang meugantoe lam sithon tiga, entah keu meugantoe. Yang namun yakinkanlah, yang juara ka teuntèe carông. Yang carông belum tentu meurumpok juara. Jadi, meunyoe peureulèe cok juara, meunyoe peureulèe cok juara, leubeh nyoe sabab tanyoe ujian lam sithon lhèe goe. Bèk salah lôn, thon Masehi 363, 366. Taruhlah hana neumulang droeneuh takoh lam ujian. Ujian berarti lhèe goe tahap. Tahap yang pertama meunyoe 5 uroe ka keu 5 uroe. Tamah tahap yang kedua 15. Tamah tahap yang keulhèe 15. 15 tamah 15, 30 tamah 5, 35 uroe ujian lam sithon. Kemudian takoh buleuen puasa sibuleuen, jumlah 65 uroe, dikurangi 360, meunyoe memang sithon 360. 360 dikurangi 65 hari, sama dengan? Hah? Terima kasih atas jawabannya yang hadir dulu. Yang peureulèe peugah, meuseu memang cok juara, niat nyang teuguh, nyang memang cok juara, hana peugah cara ilèe. Niat nyang teuguh, ka that keumulang. Nyoe lam ujian nyoe. Sa, ujian nyoe dua, ujian nyoe lhèe, bak keu lhèe cok juara, ubit ulang. Saban meuah cakap lôn peugah, watèe lôn keunong ujian glah likot idéh, lôn peugah bak ureueng ujian, "Teungku, lam ujian, nomor nyoe cara seumeungeut bacut." Baik juga, oke. Kiban maksud meurunoe cara seumeungeut? Lam ujian bèk peugah bak gurèe ujian, geutanyoe hana mulang bilék bèk. Nyang cara seumeungeut. Cara jih kiban nunggu watèe kheun baréh kitab nyang hana baréh, bèk meutheun. Bèk meutheun, sabab inan hana peudebat ilèe salah hana salah. Enteuk peudebat. Contoh, contoh, nyoe contoh, peue keu beutôi, peue keu salah. Pokok jih kheun, tujuan nak hi mulang, hi mulang. Bismillahirrahmanirrahim, faslin. Arkanu sholati imamil, nah, itu. Nyang peureulèe peugah, tajam. Simak lé gurèe ujian nyoe na mulang. Watèe keu makna, ka bermula ini itu satu pasal. Han cocok faslin. Ka ya? Nyang peureulèe peugah cara untuk mengikuti ujian lé kana. Cuman di balik nyan, meunyoe memang peureulèe keu juara. Meunyoe memang peureulèe keu juara, bersungguh-sungguh, peunyak mulang. Bèk bismillahirrahmanirrahim, saboh lom ôn, man saboh balèe. Han jeuet lé kamoe kheun, meunyoe hana bab lé, gura kiamat donya. Meusalah beureai dah, mantong dipeugah, hana mana, nyang na mana cit bak phon ku. Meubismillah droe baca lé ku. Nyan hana lé bak nyoe, Teungku. Ompak lôn na lôn tuléh teks, abak tamong ata nyang keudua. Ileumèe Teungku ngon beureukat ileumèe laén masalah. Beureukat ata numboi dua. Meunyoe salah lôn, apa nyang na gurée-gurée hana yo peugah haba. Meunyoe salah, lôn salah, lôn geusé. Meuseu neucok beureukat ilée hana pat peuduek, meunyoe hana iéleumé. Mita iéleumé ilée. Jadi bék na bahasa ilôn kujak dayah nyoe cit buat keureuja. Pideh luwa. Na keureuja nyoe nak beureukat, mita iéleumé ilée. Keureuja keu beureukat, pakon bantu dayah. Cok ata beureukat nyan peuduek bak iéleumé, iéleumé nyang beureukat. Ilôn kujak keunoe cit bak meudong-meudong gurée keudroe, bak bloe-bloe kueh keudroe. Meubak bloe kueh mantong hana beureukat, boh gong gunong kueh gurée. Boh gong, boh teucruk, boh éh. Nyan leukoh dia baca. Jadi utamakan ilée iéleumé, Teungku. Iéleumé Teungku meutuah, han meuteumé ngon keureuja, geuncong lom. Han meuteumé ngon neujak u lampôh gurée, han, nyoe panah meulayeue. Beugöt lôn sareng, bék salah, bék takoh-koh untuk tamong bak TikTok, habéh aku. Pura-pura jih. Han meuteumé ngon neujak peuseunang gurée, han, iéleumé. Tapi ilmu keubeureukatan na iéleumé nyang beureukat meurumpok ngon seubab peumulia gurée, mungken ngon seubab peuseunang até gurée, bantu dayah dan lain sebagainya. Bloe jak krueng gurée nyang jeuet dong. Darah jih dong, hana darah jih dong. Barô ubée, meunyoe hana barô, cit brat lom ubée. Klengki, nyan salah saboh mita beureukat. Man beureukat jih murah that. Nyoe kon bantah ata teungku teungoh pidato, teungoh viral nyan, bak TikTok nyang hana meucapée. Nyoe kon bantah gaya nyoe. Lagée na lôn peugah. Tanyoe teungku lam donya butuh uang, walaupun uang bukan segalanya. Uang bukan segalanya, tapi geutanyoe butuh uang. Segalanya butuh uang, walaupun uang bukan segalanya. Bloe kueh. Hase nyang sampai, hai, na hase. Oh, ilôn teungku nak cok keubeureukatan mantong inoe. Peue nyang jeuet cok keubeureukatan? Peuraturan, hak meunyoe hana ibeuet. Mulang umum, geupaksa mulang, keudroe teuh. Tapi mantong yakin teuh, mantong tayakini lam até geupaksa mulang, nyan kiban lé teungku nyan. Nyan nyang peurasa lam até. Padahai geupeugah mulang, tujuannya apa? Keudroe teuh untuk terbiasa. Nak tamulazamah ngon kitab, oh, meunoe cara mulang. Meunoe mulang, meunoe cara mulang. Meunoe makna, meunoe cara kheun makna. Beda-beda. Nyan nyang keudua. Nyang keuterakhir, bak lé that jituwoe. Nyoe keunoe, meunyoe memang teuingat neuh ata tausiah dari Umi Paya Basi, Umi geutanyoe beusama inoe, nyoe ureuëng nyoe, ureuëng tanyoe mandum nyoe, ureuëng kamoe-kamoe dewan guru nyoe, tanyoe kon gak boh keunoe. Gak jok jak beuet. Gak peugah pantun teuh. Sipeue sagai hana peugah, kapeubangga lôn sigoe neuh. Baik itu dengan prestasi jawara, baik itu dengan taatnya di ateueh beuet, hana woe-woe gampông, bék telepon dak, "Mak, anu beudé gabe." Neukirém, nyang hana neukirém nyoe singoh, woe lôn, neujak beuet droeneuh. Bék meunan bahasa fungsi, padahai nyoe ka ureuëng beuet, ka lucu nyoe. Nahjus Salamah berlaku keu Tajidi, glah sa meunyoe mantong na. Glah dua hana lé, pakon? Hana lé Nahjus Salamah. Hana berlaku, alah meujaweueb nyan bahasa, ini nyang meutuléh hanjeuet tu. Kadang murah hana tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya contoh geulah lôn bilée. Hai sabat kan meunyoe keu meutu ka hana mupat, ka nyang kumaha pai gaboh. Jadi bismillah hanjeuet tabaca, mulang na, mulang bilée hana. Gadôh peue-peue ju teunaman laén nan hom ka teunginggi, teunginggi di nan laju beuet meukana-kana laju. Beuet na kitab dan na kitab na kensé, na kensé hana. Peureukeuna ni sikin, na sikin hana gaboh, na gaboh hana tilok, na tilok hana bajée. Demokrasi, hana payah. Neumeungadu bak sira manusia, Teungku, nyang manusia nyan sama lagèe droeneuh, hana faedah. Anta makhluqun wa ana antum makhluq. Sama makhluk. Makhluk sama beda lagèe nyoe, ladôm hi, hi meuruwa bacut. Oma gasa dak Teungku, hana gasa Teungku. Bèk salah lôn geupeutreun lagak lé Allah, geubagi dudoe. Aléh saboh 100 persen nyoe perumpamaan. 11 persen 50 geujok keu Yang Mulia Rasulullah Al-Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 50 teuk geukoh lam dua, 11 geujok keu Nabi Yusuf, 11 teuk nyang tinggai 25, tanyoe makhluk. Makhluk ka manusia mantong, Iblih, jin, neun. Kaya, apalah nyan, peuté nyan, rekeun cék hal. Nyang bagi awak nyan, bagi 25 nyoe. Maka lam dayah hana payah peuganteng-ganteng rah nyoe. Kitab jeuet, mulang na, ék beuet jeumot, ha, bèrèh. Nyoe hi kok ganteng, bèe, masya Allah. Terganggu nya ureueng seumeubeuet. Putôh ulèe idông. Hai nyang na ulèe idông. Teungku, salah saboh geutanyoe tujuan jak beuet keunoe, salah saboh. Membanggakan orang tua. Nyan rapor nyang ka na bak ureueng droeneuh. Lôn tanyong, neujaweueb beujujur lillahi ta'ala, na tam neupeuleumah, na tam neuyue teken bak ureueng chik droeneuh? Nyang na jaweueb na, nyang hana bèk jaweueb. Na. Na. Hana? Nyang jaweueb na, beuserius. Na apa na? Na. Nyang hana? Oh, hana. Nyang kiban yo tu, kiban jalan peungga nyan. Glah ék dulu. Beuet keu glah, tinggai glah, hana nyang beulé. Jak klik bak Abu Musong. Alhai Teungku, mak hana kupeugah baroesa keuneuk tu kumeulinggai hana jadi. Ujian saboh tahap hana mikot, padahai lôn teumalam juara keucut. Neubi ju Teungku, batuk bayeue-bayeue. Nyan bak klik sidroe, orang bak klik pun ramé. Ka keuh di Abu Musong, bak pike karena ka tinggi-tinggi hi na, droe idông, hi tungki meulele na. Ka keuh droe hanjeuet cit buet. Tinggai glah, ban ka tinggai glah. Hai beulé, padahai lam tanbéh kon ka geupeugah, meunyoe memang nyang ka rayeuk glah tuwoe nyoe lôn peuingat. Thalabul ilmi geupeugah, tuntut ileumèe nyoe faridatun, fardu ain, ala kulli muslimin, keu ateueh awak droe keu nyang boh gong. Kok kueh-kueh. Dan di ateueh awak nyoe nyang laén bulèe nyoe. Man Teungku keu ayah kamoe, hana wajéb? Wajéb. Man pajan keu EU geuh nyan sibok ngon kalapan. Ka nyan? Ayah tanyoe tugaih geuh pangkat AU, Angkatan Udara. Na nyang tugaih AL, Angkatan Laut. Ka nyan? Bumlaôt deh. Na nyang meukat sabé nyoe. Nyang saboh mok 100 ribèe nyan, bèk tabayang sabé piep nyan. Tapi Teungku lôn peugah, lôn peugah, ilôn Teungku nyoe kon curhat. Bak Abu Pusong lôn peugah. Watèe nyan kamoe kisah-kisah masalah Abu Pusong, masalah ureueng chik, ya. Karena di Abu Pusong awai cit tinggai ureueng chik nyang inong. Lôn peugah keu Pusong, droeneuh mantong sajan neuh nyang agam dan neuteumé kalon ureueng chik neuh nyang inong. Nyoe bak glah lôn na lôn peugah lôn. Tapi Teungku Helmi uroe nyoe nyang dari Alue Mirah lôn peugah, dumnoe ka rayeuk lôn lhèe goe teumé kalon mithèe ayah ku. Mithèe ku. Lhèe goe Teungku, 18 thon lôn dayah bèk salah, umu lôn saat nyoe 33 thon. Barô 3 thon lôn keuluwarga. 3 thon sidroe ku barô teumé mithèe ayah. Lhèe goe. 33 thon, lhèe goe bertatap muka. Ayahku tidak meninggal, tapi seolah-olah aku yatim di dalam kandungan. Sedih kah Teungku? Tidak. Meunyoe talok blah u likot, diundang lom, pike yatim, padahai saboh na aneuk, keu uroe dianggap layan. Neulangkah u rumoh eunteuk nyan beuh. Pajoh si manok. Gét, hai masa-masa umu glah lhèe thôn, ku galak si manok nyan model gab nam uma. Undang u rumoh tinggai, ku pati nyang undang-undang nyoe yatim, kira yatim nyan. Glah 2 SD lôn ka kurasa yatim. Ayah durian yatim dah. Mantap udeb. Jadi, bak masa nyan, sakét abang ulôn tuan, glah 6 SD dah salah lôn. Kadang sigoe balek cerita, cerita nyan cit memang agak geugana, muphom geugana. Hai meunyoe awak nyoe kheun galau, meunyoe lôn tamah geugana, geulisah, galau, meurana. Neutuléh nyan, neutuléh. Kadang tanya galak tatuléh kan? Alah kata-kata nyan. Al-Habib, ya? Laisal Habib. Boleh Laisal Fata? Laisal Habib, eh? Laisal fata bil Habib, kasama. Hana teuingat ulée pokok jih nyan. Pokok jih seorang lelaki tanpa kekasih, bagaikan langit tanpa bintang. Ulée. Mudah-mudahanlah muda itu kembali pada suatu hari. Ulée. Karena cewek nyoe ban lahé. Jadi kembali ke kisah. Watée glah 6 SMP meurumpok ngon ayah lé teuk ka dua. Watée keuneuk abéh masa SMP lôn, ka salah lôn, meurumpok lé teuk. Lhée goe teungku. Satu kali berjumpa 1 jam, 3 jam, tiga kali dalam 33 tahun meurumpok lôn. Nyoe kon kisah ibarat dah sambung lagi deh. Watée tamat SMP, jak beuet keunoe dayah. Nyang jatah droe meunyoe hana tajak beuet nyoe, nyoe peureulée jak beuet. Hana rôh takheun, "Allahummaghfir lahu," ataupun, "Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah bagiku dosaku, bagi dosa orang tuaku, sebagaimana mereka yang telah merawat ketika aku masih kecil, masih kanak-kanak. Nyang deh hana rôh takheun, hana jaweub pakon. Karena lhée goe meurumpok ngon ayah teuh. Ayah teuh mantong udeb, beulanja hana. Ayah teuh mantong meucai, taeu hana. Ayah teuh mantong gagah, tetapi tidak pernah bertemu, tidak mekah, tidak pernah curhat. Tapi bék lalong seudeh nyan nyang peureulée keunoe peugah ilôn, mandum tanyoe seudeh lam donya. Mandum nan teunangan. Udeb sebagai manusia na peraturan. Peraturan berubudiah kepada Allah. Jak beuet. Watée ka trok lam jak beuet na peraturan. Nyang keujeuet kheun lagu bunoe, keunan peudai keunan. Pacalé-pacalé peudai keunan. Ilôn hana setuju lagu nyan, ku. Bék kheun keu gurée. Nyoe na cara ukeue lagu nyan neuhapus. Hai tanyoe jeuet keu murit keunong ie udah tuboh. Meunyoe peureulée bék keunong ie, beudôh bawai na keunong ie.